Mu dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye pamene tikusinkhasinkha mawu a tsiku la lero. Lero ndi Lolemba Mulungu wa 22 mu nyengo ya Pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Atesalonika mutu 4 ndime ya 13 kulekera 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi agulupa Petro Kachiko kuchokera ku St. John Paul II Parish Chitedze mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu ukuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 4 ndime ya 16 kulekera 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu achipani cha Komboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish Lilongwe mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Tesalonika mutu 4 ndime yake ya 13 kulekera 18. Zakubwera kwa Ambuye. Abale, tifuna kuti mudziweko za anthu amene adamwalira, kuti chisoni chanu chisakhale ngati cha anthu ena amene alibe chiyembekezo. Paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu adzawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Tsopano tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini. Ife amoyofe, otsala mpaka kubwera kwa Ambuye, sikuti tidzawasiya kumbuyo amene adamwalira aja ayi. Padzakhala mfuwu wa mawu a mngelo wamkulu ndi wa lipenga la Mulungu. Ndipo pamenepo Ambuye mwini adzatsika kuchokera kumwamba. Anthu amene adafa akukhulupirira Khristu adzayamba ndiwo kuuka. Pambuyo pake ife amoyofe, otsalafe tidzatengedwa pamodzi nawo m'mitambo kuti tikakumane ndi Ambuye mlengalenga. Motero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. N'chifukwa chake tsono muzithunzitsana mtima pokambirana zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 4 ndime ya 16 kulekera 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa, ndipo pa tsiku la Sabata adalowa m'nyumba ya mapemphero monga adazilowerera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo napeza pamene padalembedwa kuti, Mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi mthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa ndende kuti adzamasulidwa, kwa akhungu kuti adzapenyanso, wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa ndi kukalalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Yesu adatseka bukhulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero nakhala pansi. Onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyetsetsa. Tsono Yesu adawuza kuti, lero zachitikadi zimene adaneneratu malemba amene mwamvawa. Anthu onse adamtamanda nkudabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye adalankhula. Anthuwo ankati, kodi uyu si mwana uja wa Yosefeyu? Apo Yesu adawawuza kuti,
ndithudi mudzandiwuza mwambi uja wakuti iwe sing'anga dzichiritse wekha. Mudzatinso tidamva zimene mudachita ku Kaperenawo, tsono muchitenso zomwezo kwanu kuno. Adawawuzanso kuti ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Aisraeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka ndi miyezi 6, kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sadatumidwe kwa mmodzi yemwetu mwa iwo waja, koma adatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumudzi wa Serepta a m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Aisraeli nthawi ya mneneri Elisa, koma panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene adachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene adali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa adapsa mtima kwambiri. Adayimirira namtulutsira kunja kwa mudzi, nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wawo. Adataka mponye kunsi, koma iye adangodutsa pakati pawo nkumapita. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, poyamba mawu amene tamva mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Tesalonika akuyankha mafunso ambiri amene anthu amafunsa, makamaka zokhudza anthu akufa, kuti kodi bwanji makamaka ifeyo mpingo wa Katolika timapempherera anthu akufa. Ndipo Paulo oyera mu kalata imeneyi akuyankha kuti ndi bwino kuti tiziwapempherera anthu akufa amenewa, chifukwa sikuti iwowa pamene adayikidwa m'manda ali ngati zinyalala kuti basi ziziwola zathera pompo. Moyo wa munthu sumatha pa imfa ayi. Moyo wa munthu umapitirirabe chifukwa limafa ndi thupi lokha, koma mzimu sumafa. Ndi chifukwa chake pa tsiku lomaliza Paulo oyera kuti timakhulupirira kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu adzawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Ndiye abale athu onse amene adatisiya amakhalabe ali amoyo mu uzimu, amasoweka mapemphero athu. Iwonso monga ife tikudikirira tsiku limene Mulungu adzabwere kuti adzaweruze dziko lapansi. Mu uthenga uja tamva poyamba Ambuye Yesu monga mmene adazolowerera adalowa nyumba ya mapemphero. Adayitanitsa buku, adawerenga zimene adalemba mneneri Yesaya kuti mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandituma kuti ndilalikire amphawi mthenga wabwino wachipulumutso. Ndipo akhungu adzapenyanso, andende adzamasulidwa, ndipo akhate onse osautsidwa adzachira. Ambuye Yesu anali ndi chizolowezi chabwino chomapita nyumba ya Mulungu kukapemphera, chomapita kukamvetsera mawu a Mulungu, komanso amawerenga mawu a Mulungu. Chizolowezi chimene akhristu ambiri lero tilibe. Pano aliyense ali ndi chizolowezi, koma chizolowezi chake si chabwino. Tili ndi zizolowezi zomapita kukamwa, tili ndi zizolowezi zomakamba mabodza, tili ndi zizolowezi zomapita kokaba. Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti ayi, ndi bwino kukhala m'nyumba ya Mulungu kusiyana nkumapezeka kumabwalo ena amene tikachitako zoyipa, amene tikumakasangalatsa Satana. Ndiye pamene kuti Mzimu Woyera wadzoza mwa ine, wandipasa uthenga kuti ndilalikire amphawi mthenga wabwino, Ambuye Yesu sakunama, ndipo izizi zikupherezedwa mu zintchito zawo. Mu dzina la Yesu Khristu komanso mu dzina la Mzimu Woyera ndi Mulungu wamphamvu, Ambuye Yesu akukwaniritsa ntchito imene Mulungu adamutumira pansi pano, ndipo di amphawi amapeza inde moyo watsopano, akhungu amachira, akhate amachiritsidwa.
Panopa Ambuye Yesu pamene adasila atumwi ake ntchito kuti apitilize kupereka uthenga wabwino kwa anthu onse, tikuona kuti m'dziko lapansi pabwera atumiki osiyanasiyana. Iwonso akukamba kuti mu dzina la Mulungu tilemera, mu dzina la Mulungu tipeza banja, mu dzina la Mulungu tichiritsidwa, mu dzina la Mzimu Woyera chakuti chichitika. Koma si onse amene amatchula dzina la Mulungu, si onse amene amatchula dzina la Mzimu Woyera, si onse amene amatchula za tchalichi ali anthu onena zoona ngati Ambuye Yesu. Ambiri kudzera mu dzina la Mulungu abwera ndi umbava. Ku dzina la Yesu Khristu abwera kuti atipusitse. Mu dzina la chipembedzo, mu dzina la maprofeti abwera kudzadzilemeretsa okha. Ndipo akhristu masiku ano inde tikupemphedwa kuti tikhale anthu otchera maso, chifukwa Paulo yeranso ananena kuti padzabwera ena mimbulu imene idzawononge mpingo wa Ambuye. Akatchula dzina la Mulungu, pakuti si onse amene akulitamanda mu choonadi, tikuyenera tizikhalabe anthu oganiza. Tisamasiye kuganiza chifukwa choti wina watchula dzina la Mulungu, chifukwa zoyipa zambiri zikuchitika pa dzina limeneli. Zoyipa zambiri zikuchitika mu dzina la chipembedzo. Zoyipa zambiri zikuchitika chifukwa atchula Mzimu Woyera. Si wonse tikubwereza kuti anthu adanama pamene Ambuye Yesu adakwaniritsa ntchito imene Mulungu adamtumira yodzapereka uthenga wabwino. Ndiye tikhale akhristu otsekuka m'maso, abwera inde mu dzina la chipembedzo, avala inde zokhudza ufumu wa Mulungu, avala zovala zonyezimira, nkumati inenso ndi mtumiki, I am a man of God, I am a prophet. Koma ndi anthu amene tikapusa, mwina ndi amene azigona nafe kumatipatsa matenda. Tikapusa ndi anthu amene akumanena kuti chopereka chanu bweresani kuno, inde tigulire magalimoto. Tikapusa ndi anthu amene amathetsa mabanja athu, chifukwa amatha kutiuza kuti Mzimu Woyera wandidzoza kuti ndikukwatire. Undikwatira bwanji pamene ndili kale ndi mamuna? Tikhale anthu ochenjera ngati njoka, komanso ofatsa ngati nkhunda. Luka Woyera akupitiriza uthenga kuti pamene kudali aneneri ambiri nthawi ya mneneri Eliya komanso Elisa, anthu adaphweketsa monganso adaphweketsera nthawi ya Ambuye Yesu. Ambuye Yesu abwera akulalika uthenga wabwino kuti ndabwera ndidzakudzozeni inuyo amphawi, ndidzakuchiritseni. Ena adayamba kuphweketsa kuti uyu si mwana wa Yosefe, si mwana wa mpalamatabwa, nyumba yawo tikuyidziwa, zimene amadya tikuzidziwa. Koma chimene Mulungu ansankhira, chimene Mulungu wamutumira, si mbiri yake yakale imene munthu mamudziwira. N'chifukwa chake akulankhula mawu Ambuye Yesu okhudza kuti mneneri kwawo samalemekezedwa, samalandiridwa. Ndipo ngati sitilandira bwino anthu amene Mulungu atuma, ndifeyo amene tidzakhale oluza, ndifeyo amene tidzakhale osapindula chifukwa cha anthu ngati amenewa. Apereka chitsanzo kuti nthawi ya mneneri Eliya adawomboledwa ndi mzimayi wa ku Serepta. Nthawiso ya mneneri Elisa adachiritsidwa ndi Naamani amene adalinso Msamariya. Kodi zimenezi zikufuna zituze chani? Poyamba, uthenga umenewu ukutidziwitsa kuti Mulungu amatuma anthu inde amene ngakhale zofowoka zawo tikuzidziwa. Mulungu amatuma anthu amene kale lawo tikulidziwa. Mwina adali anthu opupuluma, mwina adali anthu akuba, mwina adali anthu amtopola osiyanasiyana, koma Mulungu akawatuma, Mulungu akawadzoza, tiyeni tamvetsere tidzapulumuke ndife. Mulungu samatuma apulumutsi kuchokera ku dziko lakutali. Iyayi, timaphweketsa za pakhomo pathu pomwe, timaphweketsa za m'mudzi mwathu momwe, timaphweketsa za mdziko lathu lomwe. Awo chifukwa choti tikudziwa banja lawo sangatiuze chochita. Awo poti amachokera m'mudzi wakuti sangatiuze chochita. Timafuna mayankho achokere kunja, mayankho achokere kwa azungu, mayankho tikapeze kunja ku South Africa. Ambuye Yesu akutiuza kuti iyayi, mayankho alipo mpano. Tazungulirani, mwina yankho ya mavuto anu ndaneba, mmacheza nawo. Chifukwa sungakhale simmacheza nawo, ngati mukuvutika, aneba adziwa bwanji kuti muli ndi mavuto. Yankho ya moyo wathu si azungu,
ena timayankhula monyada kuti ineyo I can't date a black man, sindingakotana ndi munthu wakuda. Poyamba ifeyonso santhu azungu yaye, ife ndakuda tikukana kuda anzathu, timafuna azungu. Timakhala ngati kuti mwina amene angakhale ndi banja labwino ndi mzungu yekha, mayankho sachokera kutali, mayankho amachokera kwathu konkuno. Amene angayendetse dziko, amene ali ndi maluso osiyanasiyana ndi anthu akwathu konkuno. Koma kuphweketsa kwake timaphweketsa bwanji? Tione kuti boma limatumiza anthu mukatswiri osiyanasiyana. Ena ndi madokotala, ena ndi aphunzitsi, ena ndi mainjiniya. Koma kuti anthu amene timaphweketsa bwanji? Poyamba timapatsa malipiro tonyenyeka, malipiro apang'ono. Komanso ngakhale malipiro ali apang'ono choncho, timachedwetsera anthuwa malipiro awo. Pamene Ambuye akuti mneneri amanyozeka kwawo, tikupempha kuti tonse titembenuke mtima, tiyang'ane pozungulira, tiyang'ane otizungulira, amenewo ndi amene angakhale mayankho amavuto athu. Ambuye adalitse mawu ake mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.